Test one, three, test one.
E o tātou tāpua I le atua. O le ali o lou leo leo ia, o le ali o lou paolo lea I lou I tūtau matau. E le taia o le la I le au, po le masina I le pō. E leo leo le ali ia te o I mea leanga umalava. E leo leo mai o ia I lou nganga. Leo leo le ali I lou lufafo, ma lou lufale, e a mata mai nei lava, a e o I le whavavau. Te o tātou te tālo. O e lava o lo matou leo leo sili. O wai te leo leo lo matou lufafo ma lo matou lufale. E te leo leo ina o matou loto ma o matou nganga. E te leo leo I matou se I o lava ina o matou mapu atu I o au I le ola whavau. Ulu fale mai lau whanau I le tapua inga I le nei tai au. O le toia so sa o le nei tau sanga. Mātou te whaafo I ai pēr le vi inga ma le whane tanga I lau a fia ono lo walofa ma lo whamaoni. Awa I mai lo nganga I la mātou tāpua inga nei. Whai alawa I le nganga ma le whamaoni. Ai ai ua I lava I se vi inga o oio le atua le tamā le alo ma le nganga pa ia. Amene. Vi inga le atua le pese lua salau ma le tolu. Lua salau ma le tolu le. Venga le tua.
Peitau ino le tuspaia. Tusi mai le whengainga fau o le vangiria luka i lona tāupu e lua. Tātou te whaitau whiawai mai le whaiupu e lua sifuru mai le lua e whangata mai le whaiupu e lima sifuru lua. E vangiria luka i lona tāupu e lua. Tātou te whaitau whiawai mai le whaiupu e lua sifuru mai le lua e whangata mai le whaiunga o le tāupu. Wa atoa na aso le wha mamaina o ia e tusa ma le tulafono a Mose o na la au mai lea ia te ia i Yerusalema e tui nā tuai i luma o le alii. E watu foi le taulanga pe o na whai mai ai le tulafono o le alii o le ulunga manutangi po tamai lupe lua fua. O maono faali a te ia e le nganga pa ia na te lei loa le oti. Se ia mua i loa atu le keriso le li. Ona sapaile e ia i ona lima ua vivi atu i le atua ua whape atu. Wa wai loe o mata lau whaolatanga. O le malamalama e wha malamalama ai a inu ese ma le mamalu o lo nu o Israelu. Wha manui atu Simeona i a te la ua o na whaiatu ua whaiatu fo i a Maria lon tina whauta wa tū le tamanei e pā uu ai ma toe tutu ai tangata e tō tele o Israelu. Whai foi ma whai longa e tau leanga ina. Sa iai foi le perfeta whawhine o ana, o le whawhine o Fanuelu, o le itua inga o Asera, lo matua o ia, sa lano nofo malana tane i te usanga e fitu talu ina o tau pou. O lea lava i tu aso ua sauai o ia ua whawhetai atu i le atua ma tautala i a te ia i tangata umalava e na whaatali atu i le tōngi ola i Israelu, i Yerusalema. Tupu le tama ma ua malosi lona loto ua tumu i le poto o ia te ia fo i le alofa o le atua. O iona tausanga e sifuru ma le lua, ono ane leo i lātou i Yerusalema e tusa ma le tu o le tausaminga. Whāte i la ua o i le au malanga o ia, wa la po tasi le ala, ona la sa ili le ia te ia, i lo la a inga ma e na lātou masani. Ma vai aso e tolu, ona la mawai leo o ia i le malu malu, e nofo i tutonu o le au a wao. O lo whalongolongo i a te lātou ma tu whesili i a te lātou. Wala ofo ina wailoa atu o ia
e la ua o na whai ane leo lontina ia te ia lau tā mai. Te ale mea ua e whapea mai e a te maua whauta o i maua ma louta ma. Sa masa ili lava ia te oe malti ngā. A ua le langona i la ua le upu o whai mai ai o ia ia te la ua. Malwhai upu e lima sifurulua. Whamanua maile ngāngo le tua i tātou whaitau whalongolonga i ana whionga tū mau ati a te ialo na lava vi inga nei se iao i le whavavau lava. Āmene. Pese iwa sifuru maltasi tātou toi vi ai. lua sataluai po le tolo sataluai sa whalauloa ai stasi o a inga ua afe mai tono le tātou au lotu ma le kalesia. Ia ma vea le tātou au lotu e whai ma no fuanga o lo lato wola whaleanganga me tau tāpua inga ia matulanga whale e kalesia. E o nei fwoi tae au mawale awa noa e whawhei loa i ais tasi fwoi o a inga o leo wafe mai ia maua a matao na ngā lulu i tono al tātou au lotu ma le kalesia. E o le nganga lava i le whaife au o le whaama noa
o le tātou e kalesia e afe mai ai e fia tāpua i le atua. Ia ma vai foi ma tilo po se nofo anga le leile mo lātou e fia no nofo ai e a wai ma ngā rurue ma au nā i tonu o le au lotu ma le kalesia e au wala atua i la lātou au nanga i le atua. Nei tae au lewa tātou mafuta whātasi foi ma stasi o ainga e fionga ia unasa Peter Manila ia ma le tō lua ma le whanau. Ia, le veilo leo e whai msui o le au lotu e wala watu i lau fionga unasa ia e fio mai lumanei e whalau loa ia lau fionga ma le whaltua ma le nofo alo. Ia i le tātou au lotu ma le kalesia ai sumai lumanei o lua ma le whaltua ma le nofo alo. Ia, e mua na au whatalo whatu i le pai o le ekalesia. Pai ala valea o wale suola sunga le tamaan ngaluenga, mat whatua, sua sunga i ria wa, le vasenga o te akondo. Ma le mamalu le ekalesia i ana tūlanga whalupe. E na manatu tau pa ia le avea mo tau sao le ale o ye sama tu fam talang pe au pe le au ye fam talang au nas te tono pa ia lava mai le vau o le fam vau ai o langa ngol nei tai au mali fam moi langa faftai mo le tu langa faftai le sungale tamar ngaluenga mar fatua mar pa ia le kalesia Laua hae tō whae tatala whai tuto ai mo le nei a inga a vea i mai tūtino le ngaruenga a le atua e ala tu le nei e ka le sia o le anga whaftai le i le atua o na wa e tō whae le paia le ka le sia i tali ai mātou le nei a inga vai a inga tau mawhai ia e vea i ma i tūtino le kalesia le angangai fia ona ma tautua ngā luenga le atua ia e ala tu le kalesia nei perua i o sili mbasani lava ia o fia sa lutu i siau vae ia o le ainga nei na taunu mai ni sila i le amatanga lava luafe ia o mai roa ia lo lutu ia i le ile ainga sa tau mai foi i nei ma fa mautu ai ia manga ia to ia le kalesia pat ia au tupuang e olai fo la ia o sosuani lo tamai sa va ia o temi dei la o sosuani si o tamai sa va e ela e fai tu ala i la mona la va ia so le lutu nama lutu no folo falo le tau se lutu ia lua ia bin mele to ina male ia altame ti lutu ia fa tu si to talo le tu fasino me se lutu tato e avita mit ia atonu al fasino bangare ale tu le neta ia fa sta ia to le pai o le kalesia lo fa ma fola male tala mai o to a ia e malu o tuaina nei a inga i a o lofo le tua. Ia, ai, leo le a tau whai introduce atu le matou a inga, ia, sa watangata ia introduce ia na ia, malamalama i fo, ia o lo ingoa o a o nasa Peter Manila, o te sau mai sa vai, i whanga i sa vai, o
o lo tama o le vailua ma le whaala I palau. O lo tina o le whanga ma le vaie sa fata. Whaaftai. Talofa ia o lo ingoa o Lona Manila o te sao mai matau tu le whanga fasto uta ma au whanga le pa whaftai. Talofa o lo ingoa Renita. Talofa lava o lo ingoa PJ. Ya, te mai se pati o tātou Ya, pelo leo e fai misui o le tātou au lotu ma le kalesia mo le whaaftei tele le whionga au nasa ma le whaltua al nofo alo tu sa ma le saunoanga malamalama ia ma le whalau loa fo i le tātou au lotu ma le kalesia ia e te le ale pei fo i o upo le au fai whale eitu te le ale avanoa whao ngai nai au tau lau whionga ma le whaltua ma le nofo alo ngā luenga le tātou lotu ma le kalesia. Ia o le whionga au nasa. Na valutalo mea le pōles whalei leo mai a nafi o lai valutalo ai le tātou tapenanga ma ngā luenga sa whai mo le tātou talinga mālo le to whinga le tā ngā luenga. Ia, ai velo le whai msui o le au lotu e whawhei loa i alo i a tuaila o whionga au nasa ma le whalatua ma le nofalo. Tono le tātou au lotu nei e whakasai poirua o le mātou te talo whamanuia le atua i a te ulua ma le whanau sa I linga mai I New Zealand mo le ate a ina o a inga ma whanau ia le ngango le atua whaloto te tele o ulua ia mātia e lo lua a inga le ua tātou mafuta I tono le ulotu ma le kalesia ia maua loutou fia ma loutou oli le tātou mafuta whātasi. To tono le a inga o le atua I le whakasai porua nei. Ia mai autou maua manuia o le atua. Rā tātou pese le atua le pese iwa sfumaltasi. Tasolfa. Oi, tātou talo. He tātou ifo matalo I le atua. Mātou whawhtaita mai, lo lofa malo wanga le lei moi mātou. Lautou singa I o mātou wola I le. Ngā solonga o le neitau sanga mai lava I lo naurua I aso se iao o mai. E le tau whai unga le nei o la mātou savalinga. O lautou singa malau le leonga moi mātou. Mau whamanuianga I tele mo I mātou, ma o mātou a inga ma mātou whanau. O le ola ma le malosi, o tā leni ma le ola whao ngaina, o le poto ma le malmalama. Se iao lava I lo mātou ola whale nganga, sa e tā pena ina mai mātou le neitau sanga atoa o mai lava e lona whai unga. Mātou whawhtai o no lau whāsoa o so se mea lava e le lei ai o mātou ola, o mātou tamau a inga. Ma o mātou maua mea le lei, o mātou maua whamanuianga tele, o no loa lofa le mawae moi mātou. Whawhtai o no mātou a inga, whawhtai o no mātou whanau. Whawhtai o no le nei au lotu ma le kalesia o mātou a wai whātasi o I mātou o itu tino o lo tino keriso. Mātou maua aile mawhanawhana o le mafuta whātasi o le au kerisiano ma le au whātuatua I a te oe. Mawai awa no lo mātou wola ngā lulue ma lo mātou wola au auna whātasi o I mātou o lau whanau ma lo ainga. Mawai fo iawa no le atia eina o mātou wola whale nganga. Ma lo mātou wola mafuta whātasi I lau whi au ma lau ngā luenga. Mātou whaftai o no au a whionga o a whaipea masulu I o mātou vai malmalama I o mātou wala.
o mātou whalongolongo mā oa iai mātou ma whatunu tonu ai la mātou savali. Mātou whaftai ona o le whao le tanga o le lalolangi anga sala. Sau nia i lo lava alofa tūnoa. Ma le o mai o le whao le tanga i le lalolangi e ala i lo lava alo pele o Yesu Keriso. O le na fio mai i le lalolangi ma mili tino whaatasi ma le lalolangi. A o ia sau ni ai ma le tau langa o le tongi olo le tangata ngasala i lona lava soi fua o foina. Tu mau ia te oe le vi inga le whamanu ma le whane tanga e whavavau. Ma te o whatu ese ma whamau lalo, a wao le tangata e se ma ngasala ma vai vai. A o lau whamanga longa, e ala i le tau langa o sia. Ua lava ma to toi lea mo i mātou. Mātou te mau ai le toa fi le mua o mātou loto ma nganga. Mātou mau ai foi le mauti noa o le iunga o mātou ola. Ma le maftanga tu mau ma oi le mālo e whavavau. Pea mātou ola i le salamo ma le whatua tua whamaon. Mātou stalo mo au whamanuianga mo le neo loto. Ia e whamanuia ona i tu tino ese ma na ngā ruenga whatino ina. Alo lo mātou wola ngā lue ma le ola au auna mātou talo. Ia e whalotu tele ina i mātou ila mātou ngā luenga. Ina ia veo mātou wola au auna, a veo mātou wola ngā lue whatasi o i mātou o lau whanau. Whai maala o lo mātou wosi tau langa i ate oe ma lou fina ngalo. E ala i lau e kalesia. Mātou talo mo nai o mātou tamamti na mātou tua o leo lotu. E ua whātau tolia i tono ai o ngase ma no whanga o tangata mātua. E se ia o lava i tono a inga mātou talo. I e whamanuia i lātou. Ia e lango maluina lo lātou tau tonga ti ngā. Mātou talo foi mo au me alofa tangata ua e foi na mai le nei au lotu. E ala i pepe fou ua e foi ina mātou talo. Ia e whamanuia, whai lele ma pepe fou ia ātia e o lātou wola ma ia veo ni mea whai ngā luenga i o ao i lumana. Mātou talo i tu tino ese o lau i kalesia ma lo mātou wola ngā lue ai mo lau fio. Wha fia ma wha oli o lina i mātou i lo mātou ngā lue whialo whani ma le ngā lue whatasi. Whai so mātou sao i lau whiau ma lau ngā luenga i lumana. Mātou talo mo nei tunu ni usila o mātou nonofo ai. A tia e ai, ma ua vai tama ina o mātou ola. Mātou talo ia e whamanuia le nei tunu. Whamanuia o na whai ngā upu whai. Ma tā ngā ruenga ese o lo ngā rurue mo le leilau tele o tangata. Ia e whamanuia. Mātou mana tua Samoa. Nā i o mātou a inga o lo whaamuli mai i nuu mā inga, ea mātou talo ia e whamanuia, whai ngā upu whai o malo, o pūlenga i tono o nuu, mā lalawhanga e whapeo lau e kalesia ia e whamanuia ina. Mātou talo mō le lalolangi lau tele ma ona tōtu ngā o atunu o whiangai ma taua ma whiwaiwai e inga. E maise o le loto whano noa o no soi fua o mau o no taua, ma whiwaiwai a inga mātou talo lo mātou tamā. Ia vave o mai, ia taimi o le nofo file mū ma le nofo whialo whani o tangata. Mātou talo mo la mātou tapua inga nei, ai maise le savalinga ai mātou nei mo le anga i atu le whai ungo le nei tau sanga. Tausi ma leo i mātou mo moli atu o mātou wola, e le whai unga o le nei tau sanga i lo alofa ma lo wanga le lei. Taimi mātou whalongolongo e whetalai o e te tala la mātou whalongo i o mātou langona lo whetalai mai. Ao ai mātou ma whatun tonu ai o mātou wala. Au mātou te talo e ala i lulo suafa Yesu le li i mal whaolo le wao i mātou te talo. Lo mātou tamai o li langa. Iao mai lo malo, ia whaia lo fina ngalo e lalo langi e peo no whaia le lang.
Ia e whai mai a te mātou le aso nei. Mea ai e tau maleas. Ia e whamangalo ia te mātou, ia mātou ang sala. Pe i mātou whoi ono mātou whamangalo i nātu. Ia e wanga leanga mai ia te mātou. Au o whoi teiteina i mātou i whao sosonga. Ia e lawe ai ai mātou ai le leanga. Au ai e o le malo ma le malo. A toa marivi inga e whawawala. Amen. Tātou vile tua le pese salau tōru sumal wha.
Te le lava lo alofa whāsoa i o mātou ola. Te le foi tamau a inga o e o mai o mātou lima. E awanga lima i lo mātou ola ngā lulue ma le ola tautua i lau fio. Mātou o foi nātu nei tupe. Whai mā mātou tāuranga mō lau whe au ma lau ngā luenga whapa ia mai. Ai e sili ono e whapa ia ina o mātou ola o ni mea whai ngā luenga i o au. Ngau mātou tālo e ala i lo suafa Iesu. Amen. E o tātou tālo. E mālia upolo ngutu ma mawhauwhaunga o mātou loto i lau whawhaunga lo mātou tua o lo mātou papa malena te tongi ola ina i mātou. Ameni. Mo se matua e teitai nai tātou mai le whai upo e 5 ma le lua. O le tusi o luka i lo mta upo e lua. Ua tupu le poto ma le tino Iesu. Ua alofangia o ia e le atua a toa ma tangata. Ua tupu le poto ma le tino Iesu. Ua alofangia o ia e le atua a toa ma tangata. Whalua ona tusia e luka ia le whaupunga lea, ma le anganga lea i le vaenga o le tusi le sa tātou whaitawina. O lo whaunga ina foi e luka i le whaiupu e whāsifuru. Ua tupu le tama, ma ua mālosi lona loto, ua tumu i le poto, ua ia te ia foi le alofa o le atua. Pēnana ese lava o whaupunga a o le anganga lava e tasi leo lo tau mawhai a luka e au mai. Vai astaluai sa tātou whalongolongo ai i le mōli maua luka e winga i le Christmas pe ona tau mawhai mai le manatu au tu o le tātou whai Christmas wha tasi maluka. Ea sa whai el tātou launga i tala e lua, o le tala i le whaalinga le angelu o kapilielu i a Malia. E winga i le whanau mai o Iesu. Ne iei le whaupunga voi lea mai le tusi o le au perfeta o le ato oe e whanau mai o le tamatane te whaingoa i a te ia o Iesu. O le upu lea a le angelu na whai a Malia. Ma le tala nona lua o le launga i le sataluai o le tala i le wheilo inga a Malia ma Elisabeta. Ma lo la ofo ai o le tasi le isi e tusa ma le mea lofa o foi mai e le atua mo i la ua. Ma taulia foi o le tina i a Elisabeta ua pā, ua leo mawhai o na toe whanau mai ua lo matua. Ai o Elisabeta o lea whanau mai ai a Ioane le baptiso o lea na vea ma taimua mai le fio mai o le Mesia. Ia male tamaitai o Maria le taupou. Lea na o mai ai le whaalinga le anganga pa ia o le ato o ia ma whanau mai le tamatane ma ia whaingoa ia te ia o Iesu. Tala nal vai aso taluai. A tonu foto tele o tātou sa mawhai ona awai le lotu o le pō le solua ma le tātou lotu whakirismasi sa tātou mata ai i le tapenanga le tātou au lotu. Ia ma le au ngā sām tūpulanga i le ngā solonga ato le tala. Ma le tala ato le fōringa mai o le mōli mau le a luka.
leo lo whao ngā ina i le kirismasi ma le kirismasi ona pau leo o le mōli mau wha evangelia o lo au mai ai a tala ese i e winga i whanau mai o Iesu ma le tuputupu ae o Iesu. Te la sa tatou mama ai i le ngā solonga o le wha alinga mai angelu o le whiau mai le atua e ala i le whanau mai o Iesu. Sa tatou wawa ai wha alinga le angelu i a Maria, wha alinga angelu i a Josefa, ia o le wha alinga angelu i leo mā moe. Ia ma le vainga o le whetū sa i loa e mākoi mtaitaina ai lātou se o lava i le whale o manu whanau mai e Iesu. Tala lea, tala wha luka. Mōli mau lea luka o loa o mai. Tala i tātou whaitau ina nei. O tala ua whamatala ai e luka. I e Iesu ke riso o le tangata o leo ua se mai lona tūranga o le whanau mai. Lua la vaenga o tala o lo tau mawhai luka e whaali mai i le tuswhaitau le sa tātou whaitau ina. Mua. O le o atu o Iesu i le valu o na tau sanga. O le tala mua na lona lua. O le tala i le atoanga le sifulma le lua o tau sanga o Iesu. Ma o le la sa tātou whaitau ina i a tala. Tala mua o le whailoa inga Iesu ma Simeona i le malu. Pei o nao atu ia mātua o Iesu e mamoli atu Iesu i le malu. Whailan tauranga. Nau tauranga le tusa ma le tū ma le anga wha iutaia o ina ato le valu māsina o le pepe i o na avele whailan tauranga. I le malu e lua la vaenga o le tauranga o le whamama ina o le whailele. Ia maltauranga o le ofo i nātu o le tama matua po le ali o ainga. Ia e alai o na whaile le tauranga lea i le atua ona o le whātonunga le atua ia mose a whanau mai a se uluai tama ia o le tama le nae ofo i nātu i le atua. So le tauranga la lea na o ia Malia mai o sefa e momori ai Iesu i o i le malu. Ai lua la mea na tupu ai o i le malu. Mua. O le whailoa inga ma Simeona o stasi o tangata ua lewa o na whatatali le fio mai o le Mesia. Nga lea la na whailoa iai ea ma whai ai e Simeona la na whamatalanga lea e na wana sapaia mai Iesu. Ia o na whai ai lea o la na whamatalanga lea li ie e te tui nātu nei lau au ona i alu male manuia. Pei o lau a fionga. A wā ua i loa o mata lau whaoletanga. O e saunia i lumonu umalava. O le malamalama e wha malamalama inu ese. Ma le mamalu o lo nu o Israelu. Upu ia Simeona e na te langona ai le nganga whaafitai ona ua vaai le whaoletanga le atua mō le lalolangi e na ua whailoai mai Iesu. O le asa hoi lavalia, le ana whailoai ai Iesu ma le perofeta tamaitai leo ana. Whapea o le tina leo ua valusuma on tupu on te usanga na whailo na inga to a sfululua pe sfultolu on te usanga ia au maliu lalon tolua. Au a vele malu e whai mano whanga e alu pe iai whai ai ia ana pongi matatalo ai le atua o le laua o atu Iesu i le malu e vatu le lana tauranga lea e ma whaatasi maona matua. A le laua ua o ane ai le perfeta fine leo ana ma whai ai ia lana talo i le atua. E mai whaupunga luka o lea lava i tu aso ua sauai o ia ua whawhetai atu i le atua ma tautala ia te ia i tangata umalava e na whaatali atu
i le tōngi ola i Jerusalema. Ainga mo mua leo o le tala luka, o le taimi o le o atu Iesu e whailan tāuranga i le malu malu. Ma le moli mauna whaatino ina e Simeona ma ana e whaailoa ai. Ia le whao le tanga le atua ua foa i mai le lorangi e ala ia Iesu Keriso. Tala lona lua sa tātou whaitauina le tala i le atoanga le sifuma le lua o tausanga o Iesu. Ma le māsani a le a inga lea o na o Jerusalema i le wha manatu ina o le Paseka. Ma o lea la ua o, le a inga lea, ma o umatangata Israelu e a ngā Jerusalema mo le wha manatu ina o le Paseka. Ai peitai ua toi foi le malanga. Ma o laua manatu Iosefa Malia o lo watu Iesu i nisi tangata o le au malanga. Ai to su e tu i le ala, e leo i Iesu i le au malanga. Lea lana to e fo i ai, to e fo i ai Iosefa Malia i Jerusalema. Ia masaili le la tama. Ai su e tu, o lai loto loto i tono le malu malu fa tasi ma leo tusi upu ma leo fariseio o lo tala noa i mata upu tau le fao le tanga le atua mo Israelu. Ia lea lana whai eile tala al tina ia Iesu o le alnei meua e whai ia maua a wā o i maua malu tamasa matuasa ili a te oe. Ia le tali a Iesu. Sa le mea lua sa ili mai ei a te au lua te leiloa ea e te tau ona o i le fale o lo tamaa. Ia o na whai ulo lea i whaupunga lea, whai ulo lea o whaupunga luka i le matua lea o tātou whaunga ina o tupu le poto ma le tino Iesu ua alofangia o ia e le atua a toa ma tangata. Tolu nei a o onga e fia momoli mo tātou, mai le moli maulea luka, ma le whaaua wina o le whamatala ina e luka o le whanau mai o Iesu, i tua atu o lona whanau mai, pei o na tātou whaia i le pōle solua, na ngata le tala i le whanau mai o Iesu, i le whale o manu, o i nana ngata i le tala. O i nā whai sa ngata i le tala i le launga i le sataluai. A lea lau au mai e luka le whaau o wina o le tala i tua atu o le whanau mai o Iesu, ma o lo iei la o onga tā ua mō tātou. E onga mō mua o le tā ua o le malu malu o le nofoanga o le ola whale anganga o le tangata. Tā ua o le malu malu o le nofoanga o le ola whale anganga o i tātou uma teito tasi. Tō tele tangata e pe e whale fia e oi lotu. Tō tele whale tangata e māsani o lato o langa e whamua isi mea. E o ia ina whamua le tele o mea mai le asunga fua e o le astonai a e o tfoi le sa o whamua fo isi mea. Ma ngalo ai le tā ua o le ola whale anganga o le tangata, ma le sa i linga o le ola whale anganga. Tolu ame tā ua o le soifuanga le lei o le tangata soifua, mua o lona ola whale tino, lona lua, lona ola whale mafau, lona tolu o lona ola whale anganga. Taun pāleni uma vaenga ia e tolu mo le tangata soifua. A whaia e mā losi ma ngai uma le wha ma mawhai mea tau le tino a ngalo le ola whale mafau, ia wa misi le na vaenga o le soifua ngā tia o le tangata soifua. A whaifo ia e palasi isi mea lua e ngalo le isi mea o le ola whale ngang. Te le atu la le mea urusi. Ai tō tele tangata e le fia e oi lotu. Mai le a ngai le malu o le nofoanga o le ola whale anganga. Ma le maua e foi ma le whaalongo i le whina ngalo o le atua mo ia. Ma le ngā solonga o lon soifuanga
a ngā i le lumanai. Tele tātou, tele foi tangata Samoa o mai Samoa o maua i le tua i ngā vai-vainga lea o le lea ngā i falsa. Ma lea ngā i le siu manga o le ola whale nganga. Ma le mafuta whale nganga. Ma le whaalongo i le whetalai mai o le atua mo i tātou uma taito tasi. Se vai inga tele lea mo tātou a mai le tusi luka. I le soi fuanga o Yesu na a matalava i le malu. O le ofo i natu o Yesu e ona matua i le malu. Ma le osi ina o ana tāulanga whātangata whātua i le atua i le malu. Ma sani ona whale mātou talanoanga mātua o lo ofo ina mai alatou whanau e fia papa tiso ina. E masani au na ufai alfisiri leo le alme wala i ona o lua manatu e fia papa tiso ia laulua tama. Ia pe o le tali masani ia o le mea lea sa so i fua mai ai o le papa tiso. Ia mana ia fo le nā tali. A le vai inga o le ito i ngā tali ua peise anganu, ua whaiwha anganu. Ai o le ofo ina o le tangata whale anganga, o le mea sau mai le loto. Sau mai le anganga o le tangata. A loto ma nganga matua mo le leo whanau o le malu ale no whanga. O le sio manga o le ola whale anganga o lona amatanga na. Upol fai salamo a o alta mai tusa maona ala. Wa o ina matua i le to te ai se ai. Te o tele alum whanau o le tātou au lotu e maua i le vai inga lea. O le aunga te tae o i lotu. Fia e o i isi mea, ma mea wha fia. Ma taa longa, ma isi no whanga. Au ngō fia le loto ma le mawhau e a ngai no whanga ia. Ai ao loa i le awa noa wha le nganga o le tangata e mafuta ai malona atua. Ia ona aunga tālo le e whai. Ai vainga tele lea mo to tele o alom whanau ai tātou. Au a tau vai atua i foi mātua ma le whātonu. Tau le la ngona foi le leo mātua ina ia o ao whanau. Tala luka ma le wham tala ina o le soi fuanga o Yesu malona amatanga. A tonu e leo i loa Yesu i le valu masina o valu aso lona matua ona na i loa le me leo o tupu. A leo a vea ma taimuanga. Lea lai o ane ina ua sifuru lua tausanga o Yesu. Ia ua tausa ili a lai tonu le malu. Ma ua vea ma moli mau o lona soi fuanga i le anga i lumanai, lona talitonunga lea e tatau ona o i le fale o lo tamaa. Ma le moli mau al fai salamo i lua sifuma le tolu ma upo o lo fai o le salamo na o te nofo fo i le fale o le li i aso e tele lava. Moli mau fale anganga mo tātou. E o tātou a ngai mai le whai ungol nei tau sanga. Ia, to e a fua se stai au fau mo tātou ma o tātou a inga ma tātou whanau. A ongalona lua o le tā ua o le ola wha moe le wha o le tanga mai le atua. O le tā ua o le ola wha moe le wha o le tanga mai le atua. Teltonunga leo le teltonunga wha kerisiano o le wha moe i le lomana ma le mafutanga ma le atua i le ola wha vavau o le vaai lea wha tangata kerisiano o lo iai le wha moe ola lea o le tangata kerisiano e le ngata i le ola nei mea tātou te manatu iai. Pe tātou te manatu i le poto ma le atamai po le oa ma le tamao ainga e alu lava ngata mea ia.
A lo ta tala ina mai le talitonunga whakerisiano o lo iai le whamoe moe i le whao le tanga whaatasi ma le atua i le ola whavavau. Tau lao na sa ili le tangata le awala lea mai fōlinga mai i le tala i a Simeona ma Ana o lo au mai ai le mōli mau lea, mōli mau a tangata sa nofo whaatalitali mo le ola whale nganga o le tangata ma le mōli mau mai le amatanga o le soi fuanga o nei tangata. O lo iei le mea e tultuli loa e le soi fuanga. Ma pena fwoi la tātou. E le ngata i le ola nei mea tātou te manatu ai a Yesu Keriso. O lo iei le whamoe moe le lumanai. Ma o lo o mai e luka ia le mōli mau lea i le vaenga leo le soi fuanga o Yesu. I no fei loa i Yesu ma Simeona. Whai ai e Simeona le whaupunga lea li ie. E te tuina atu nei lau au auna ialu ma le manuia pei o lau a fionga wa ua o i loa e o mata lau whaalatanga. O le whamoe moe leo tātou, ia tātou i loa atu le whaalatanga a le atua o fōai mai mō tātou. Ina i soifua maola le tangata i lola nei. A wana i loa atu le whaalatanga i lumanai. Ma wana i loa fōi o lon whaalatanga e o i le mea o lo fina ngalo a Yesu. Ma au mai ai le soifua o lo tātou ali whaola ina i tātou maua. Pei ona mōli maule tusi o Ioane a wau whapea lava o nā alofa mai o le atua le larolangi wa iau mai ai lona atali e tō tas. Ina ia le whano se tasi e whatutua i a te ia. Ia maua ia le ola whavavau. O le whamoe moe lea o le ola. Whamoe moe lea o le soifua o tātou. Tātou te ola i le larolangi nei. Ai mapu le soifua ma le ola o le tangata ia ao le ali. O le aonga lon tolu o le tā ua o le sā ili o le poto mai le atua. O lo whamatala e luka e peo nau tā ua e whaalua o na whamatala e luka le anganga lea. O le anganga o le poto ma le malama o Yesu. O tupu le poto ma le tino o Yesu. Ua alo whangia o ia e le atua a toa matangata. Lo tā ua fo ia luka i le whai upo e whasfuru ua tupu le tama ma ua mālosi lona loto ua tumu i le poto ua ia te ia fo i le alofa o le atua. Tā ua ia o le whao ngaina e luka o le whao punga le wha matala i le soifuanga o Yesu Keriso ua a mata i le ngata o le malu ma tūra fono e taita ina ai lona soifua au a vea le ta inga lea ma le atua e taita ina ilo na soifuanga ngai lumanai. Sve au tā ua lea mo tātou. Au tā ua fo lea mo tātou whanau. Ina ia sa ili le poto ma le ata mai le atua. Sa ili le poto lautele a ia sili ona mautu le poto whaleanganga. Mai mōli mau al whai salamo o le matau i le atua o le amatanga le o le poto. E o te talo le tupo solo mona e tau sa ili mai le atua le taita inga o le malo Israelu. Na ia te talo ai na ia fo ina mai le poto ma le ata mai e na te iloa i ona wha masino le nu. Tali leo le atua wai le manao mai i ni tamau a inga o le laulangi. Le fo ai atua i a te oe le ngata o le poto ma le ata mai e le to ia isi poto i lumatu o oe po tua mai o oe. Aisha, le anga wasa iri mua le poto fa le atua. Poto fa le fatua tua. Poto e talitonu ai le atua malona alofa tu noe taita ina ile soifua ma le ola a ngā i lumanai. A tonua se fe au hoi lea mua tātou whanau
whanau le ulotu ma le kalesia. Tātou te o lava sa ili le poto whale mawhau ma le poto salalau. Pāneia, tauna maua. A ia mautu mua le poto whale nganga. Ia mautu mua le poto whale nganga o le tama ma le teine ta ina ilo nola. Mō le anga i lumanai. Ta ina ia na whai ngā whiliwhilinga mō le lumanai. Na te iloa ai le mea te tau ma le mea le te tau o na whai. Na te iloa ai po le whea mea tonu e tusa malona iloa o le atua. Ta ina ia na whai ngā whiliwhilinga. Matatu whapena le soifuanga ma le ola o le tangata. E o atu na matua wata mai mana iloa ana whiliwhilinga e whai. Moli mau le aluka. E leo se moli mau sa whai ona o Yesu o le atua. Ai na whai ona o le awala e taita ina ai le tama ma le teine iutaia mo le anga inga o lon soifuanga lumanai. Mua, ia ola i tu lafono, lona lua. Ia ola i whātua tua i le atua. Ia lai whai e luka le moli mau lea. Tupu le poto ma le tino Yesu. Wa alofangia o ia e le atua a toa matangata. Manatu o se pa manatu le leilea mo tātou whanau nei vai tau o whainga malolonga. Nga ia mautu i autou loto mautou nganga le tā ua le ola whale nganga. Ma le ola tel tonu i le atua. Taita ina i autou whainga whiliwhilinga mo le anga i lumanai. Eo tātou tālo. Mātou whalongolongo i lo whetalai mai, nei tae au, asa muli o le nei tau sanga. I lo whetalai mai moi mātou, i o mātou wola, ma le atea ina o mātou a ngā i lumanai, o mātou whanau mai mātou o o teita ina a inga ma teita ina lau kalesia, mātou tālo, awai mai lo nganga. Ngā solonga o mātou wolanga ia mātou i loa lau whio ma lau finangalo. Mātou sāwa vali ai e tūsao o lau finangalo o wau mātou tālo e lailu swafa Yesu. Ameni. Pese salau lima sfurmantasi, ia ma tātou whamawai atu fōi ai lātou o lo whaitapo inga whātasi mai tātou, ia mai o lātou a inga i le ngata i nisi nei au nisi vaenga lo langi.